Shalom marihita damang dainang. Guarni mingguta sadarion minggu okuli namar lapatan marhamu baon ni roha asa unang mago. Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgong. Saido pakon maau, jala asiro hamdiau, ay punjung jala dangol doau, hodo ale Jehovah di halungutor rohaku, ale debatakku, marhaporu satu hodo au, sayunang paila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang dialaloniho anak munasasadei, dilehokodo ibana humoko pami, mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi, sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsiai, hasesaan ni dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa posi tuturo hanami, diasini roham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Mared hita.
tatangi homma patik ni debata di minggutta sadarion, imasian patik palimahon, rodi pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo natorasmu, asa mertua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam di ho. Patik papituhon, unak ko mangalakku. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hatana sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yang menerohan bagas dunganmu, dang jadi hal yang menerohan berasari kerumangan. Manang nabosona bawa, manang nabosona buru-buru, manang loguna, manang lodana, manang dia pe ugasa di dunganmu. Atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marideta. Tato potima dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum natigor. Namanguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sia tubu-tubu ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardengkan basa jala para siro hadoho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruma todi parbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami banguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun
gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda. Na pinar bagabagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Roma hamu tuau. Asa mangolu todimuna. Ninna Tuhan Jehovah. Tuk sura rarado samuna songon abit bunga dapdap. Botardo bahenoku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari demahita. Hatani debata turpu epistel di mingguta sedarion. Ima natar surat di Yesaya 55. Mamukamai sian ayat onom. Sahatu ayat sia. Tajahama marsorit sorin. Sai lului hamuma Jehovah. Bican tarbahed dope jupang ibana. Jau hamuma ibana. Bican jonok dope ibana. Saya dikadikon halak perjahati madalanna. Jala jolma pergiruki. Akas akapna. Samulak mayabana tujuh. Asama pondai rohana nina ibana. Roh niwedata. Ayuas do rohana. Ai dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna akadalaku. Ninna Jehovah. Ai somokuni akalangit sian tarongon. Songoniro guna akadalani. Jala akapikiraku sian pikiran. Ido sahatna. Martuado akan atumangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Oh
taha tidakko ma haporseautai songon na hina tidakko nidongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo naso hatudusan nato mo parangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai iman ati nubuhon ni si Maria naga begabia siaton di parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tu banotoru dung ditanom namulak mangolu di hari pagluhon nama naik tu surgo lau huntul siamun di debata jahuba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea diton di parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dihatai nama dok mula manguldo sogot daging ni halak kanong mate dohot dihanguluan nasora suda amin. Tapi gay majolo tikting namasa dohot na naiksi pamasaon ni huriatta. Selamat hari Minggu madihita sude ruas ni hurian itu hatta suak songoni nama dohoti parmingguon sian bagas tabe tabege majolo tikting namasa di minggutta sadarion naparjolo titing namar ragam a goar ni minggutta sadarion ima minggu okuli namar lapatan saitong do mangaranapi mataku dopak jahoba jala topik ni minggutta ima marhamubau niroha asa unang mago bertobat supaya tidak binasa. B. Parminggo di huriaon partikian parminggo natapatupa di huriaon tajahama di titing cetak hobartu haputusan ni parhalado di sermon nadi hari Selasa tanggal 15 Maret 2022 mamuka minggu sadarion parhudolota di bagas gereja gabe tolu halak ma sabangku molo sosiat di bagas gereja radema hita madohoti parminggon di GSG lantai sada jala ikon marsitutu do hita mangulahon protokol kesehatan terus ma tapake maskerta cuci tangan mahita adorang so masuk tu gereja jala tahemat ma mamake tisu doh tajaga ma jarak jala taparade ma hand sanitizer tabi akadak danak nama rumur ditoru ni 10 tahun naso vaksin dope dang boy dohot marminggu di bagasan garijata C partangyangan sektor di minggu nanengro patu paut tama partangyangan sektor di bagas gereja dohot GSG lantai sada hobartusi pinangido ma haradeota lau madohoti partangyangani jala di mingguon khususnya di hari Rabu tapatu pado marhite virtual Zoom jala margati sorin mai di ganuk minggu asal lobi sikop tajahama di titing cetak D nasorang nah di hari Jumat 10 Maret 2022 di basa-basa hotuhata dosa dadak danak bawa di keluarga Brian Saud A Sihite inatai Yulianti Borutaba sian sektor Walu. 2 nadiari Jumat 10 Maret 2022 di basa-basa hontuhata dosa dadak danak boru di keluarga Chandra Simatupang Martalia Boru Hutasoit sian sektor opat E. Hipasdo dak danaki suang songoni dohot natorasna. Ruas namoru manang ruas namoding.
Nah di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 nunga marujung ngolu sahalak ruas tanggungan ima inata LP Boru Manurung tutup umur 86 tahun alamat Jalan Tanjung Selamat Gang Mawar Sian sektor Pitu tatangnya koma anggiat tumibu tarapul keluarga nati nadikonna jala toktong di Pargogo itu hata di minggu sadarion dung sidung minggu siang di Patupa Huriado pangapulion tu bagas nasida nani luhon ni parhalado nagoktiki pinangido tu sude parhalado dohot ruas ni sektori asaro maddohoti acarai F parhalado na purna bakti di hari Minggu sadarion di parmingguan pukul 10.30 wib Patupaun ni huriama acara tu parhalado nanaing mamongoti masa pensiun manang purna bakti ima amang sintua doktorandus Tangson Rudolf Pangaribuan MPD tubuh 10 Maret 1957 sian sektor Tolube ala nau sahat umur nasida 65 tahun Jaladung sun parmingguani diurutima acara marsi panganon dohot ramah tamah di gedung serbaguna lantai sada. Laos marhite titingon mahu pasahat hami otangan ima tusude parhalado. Sahalak utusan sian ganup sektor. Suang songonima sian seksi dohot kategorial ni huriata. Hobar tusi papungu pilihan paupato dohita di sude parmingguan sadarion. Dalata madok mauliate di pakobasion nasida saliling 20 tahun 2,5 bulan. G. Sektor Madjai manang pemekaran sektor. Mamuka minggu sadarion tanggal 20 Maret 2022 hobar tu haputusan rapot huria di tahun 2010 sia dohok di sermon parhalado hari Selasa tanggal 15 Maret 2022 Saut ma di Patupa Huria pemekaran sektor marhite naung nitotopon parhalado sektor sadabe ima gabe dua sektor sadabe dohot sadace parsagi ni wilayah manang inganan ni sektori boima tajaha di titing cetak H. Undangan acara peresmian gedung sekolah minggu rumah dinas dan perkantoran marhite titingon kupasahat hamima udangan tusude parhalado utusan ruas sian ganup sektor 5 KK udangan kupasahat hami marhite sian situa sektor utusan 2 halak sian ganup seksi dohot kategorial kemudian acara peresmiani Patupaon ma di hari Minggu 27 Maret 2020 marhite acara ibadah nani uluhon ni Sekretaris Jenderal HKBP Amang Padita Dr. Victor Tinambunan MST. Jala parmingguni tapatupado masuk mulai pukul 10 wib. Sahalinai tapatibu masuk ima di pukul 10 wib. Hobar tusi masohot majo parmingguan ni remaja pukul 10.4 dohot parmingguan botari pukul 10 wib di nasadari I manggati anggota soundman ni huriata marhite titingon pinabotohon ma alaw nang masohot amang situa Nelson JJ sagala sian anggota soundman jalasaha tutikion dang adong dopen na mendaftar imalaho manggati nasida hobar tusi asaboy tupa pelayanan ni huriat taon marhite sermon parhalado nunga disepakati mangidohon amang tupak maruli situmorang gabe anggota soundman sementara paima adong na baru anggota soundman jala pinangido matu ruas narade gabe anggota soundman asa mendaftar ma dohot persyaratan bahwa marumur maksimal 50 tahun jala adong partikiana laho makobasi marhite sound system na adong di huria tahun Huhud dibuan ma surat pengantar sian situa lingkungan Nabi. J. Pembinaan Pangula Nagok Tiki HKBP.
Marhite Departemen Koinonia, Biro Sekolah Minggu, Remaja, Naposobulung, Smirna, HKBP, dipatupado acara pembinaan Pangulan Nagok Tiki Makobasi di Sekolah Minggu, Remaja, Dohot Naposobulung, ima di hari Kamis tanggal 24 saat Rodi 25 Maret 2022, mari nganan di Gedung Raja Potas Lumban Tobing, Pea Raja Tarutung. Lau madohoti ulau ni borhado Pangulan Nagok Tiki Sian Huriataon, ima Pendeta Van der Sinaga STH, dohot Pendeta Henry Warnek Siburian STH. Asa tabuan ma ditangyangta, asa toktong diramote Tuhan pardalanan nasida. Launching tahun kesehatian. Di Minggu Sadarion, dung sidung Majahati Tingon, dipatupado launching tahun kesehatian di HKBP Tanjung Sarion. Ima na niuluhon ni amang Padita Resort. Bunga di altar. Di Minggu Sadarion tanggal 20 Maret 2022, bunga di altar napi narade ni keluarga Situa Dr. Andus TR Pangaribuan MPD, Inang Nurmala Boru Sianipar, Sian Sektor Tolube, Huria Pasahaton Mauliate Tunasida. 2. Dewan-dewan, Dewan Koinonia. Sada rencana ibadah sekolah minggu dan penerimaan guru sekolah minggu, pasca sekolah minggu, dan perlombaan vokal solo Boy Ma Tajaha di Titing Cetak. 2. Seksi remaja, pra remaja, PA remaja akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 25 Maret 2022 pukul 16.30 bertempat di GSG lantai 1 dengan tema keselamatan dalam kesederhanaan. Untuk itu kami mengundang adik-adik remaja untuk mengikutinya. B. Lomba bercerita dalam bentuk video kegiatan Paskah Boy Ma Tajaha di Titing Cetak. B. Dewan Diakonia. Parmingguan di bagas ni ruas namar sahid menahun Boy Ma Tajaha di Warta Cetak. 2. Seksi pendidikan Boy Ma Tajaha di Warta Cetak. Parhepongon taidama di laporan keuangan aka pelian bulanan perpuluhan dohot hamalateon diaka ruas na so masuk dope di titik Sadarion di hari Minggu naneng Roma di titikon. Mau lihat tema di sudi ruas na pasahaton pelian bulanan dohot hamalateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria lam ditabai tuhatama pasu-pasuna dihita saluhna utima. Sonari masuk mahita tu acara launching tahun kesehatian tahun 2020-on dohoton kupangi dohamima amang Padita Resort dohot ketua-ketua dewan manang na mewakili tujulu. Kamu akadongan saha persiaon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus di sonjongjong dohami rap dohot panitia tahun kesehatian ni huriata songinang dohot ketua dewan ima Koinonia Marturia Diakonia Papua na sisada Pak Kobosio dohita di huriaon
Asabui dengan mardalan sude pakobosyon ni naing ma tapareai hasadaon marite roha nama situ pahon songon temani tahun kesehatian imana mangodolhon saroha sapikiran na tersurat di Filipi 2 ayat 2. Gudang matongon na dinain ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni roha mahita, ang giat matutu margogo sude aka panitia tahun kesetiaan ni Guriata, songoni nang aka parhaladon, nama aho patu pahon sude pakobasyon di hari tahun, gabi makorhon sangat di goar di Bagata. Atong dihita sude ruas nang parhalado, reta mahita lau macakon dohot manupagi sude, aka ulau na hinobasan ni panitia tahun kesehatian tahun 2022. Asal marbungaran goar ni debata di Sadok Portibion. Gagasan roh hamauliate tu belwata, hame besong ruas ni huriaon, parsidohon lo manumpahi ulaun di tonga-tonga ni huriaon, lungomi mali tahun kesehatianon. Hubukama launching tahun kesehatian tahun 2022 di Huria HKBP Tanjung Sari. Di bagasan goar ni debata ama anak dohotot di perbadia, saya di bagasan parsitutu mahita lau patuluson ulaunon, gabe sangap di guar ni debata. Sahma tapatupa launching tahun kesehatian di Huriani Tuhata. Natapuka baliho di luar tahun kesehatian jala panitia menggunting pita, menggunting balon na adong di Joloni Garijata. Aboy di lepas balon amang. Mulai tema di Tuhata, saya toktong mahita manupagi akapakobasyon di tahun kesehatian di tonga-tonga ni Huriata nang program ni Dewan Natolu na bernuansa tahun kesehatian. Oras madi kita saluhutna Tuhata ma nama masuk-masuk kita. Butima. Songoni matiting dihita, Shalom, Horas. Oras. Dapuji matuhata, ngarit demahita, huhut papungu pilihan. Tu devata
hati koran sai rado ti hakuri sai rado ti hati koran sai rado ti haholongani Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata. Sai rado ti mahati koran sai rado ti haholongani sai rado ti mahati koran sai rado ti haholongani Roham tu Jehovah, roham tu Dewata, roham tu Jehovah, roham tu Dewata. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata. Sai rado ti mahati koran sai rado ti haholongani sai rado ti mahati koran sai rado ti haholongani. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata diamu akamanami doho tinanami hatan itu hata di mingguta sadarion tersurat di Evangelium Lukas bidu 10 tolu mamukas yang ayasada sahat rodi ayat sia sonom mahatana ujahama dihita saluhutna adong ma naro ujui babuahon tu ibana taringo tu aka halak Galilea na diduruson silatus domudar nasida gabe saor tuna pinelehon nasida. Jadi nina Yesus ma mangalusi nasida.
na diagam rohamuna do pardosaan halak Galilei martibak konsalut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok ma dihamu dang anggo somuba rohamuna laos songoni do hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 walu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem hudokma dihamu datung anggo somuba rohamuna lau songonido hamu mago muse dungi dihatau ma dihatau ma upamon adong ma disada halak hau ara nasinuanna tuporla anggurna jadi Roma ibana mangalului parbuena hape dang adong jupangsa gabenin nama madok siula porlak anggurna nunga pola petulu tau ton auro mangalului parbue di hau araon laos so Jupang taba mai ahapola magopo tanoi bahenonna alai didok ima mangalusi tuan nami luas mai di sisa taunon asa sanga hupakur humaliang bonana mabahen napa tusi anggiat olo mar parbue tu jolonon alayang goso ada tabauma itu anggo saatna urian itu hata dihamu akamanami dohot inanami dohot akan napa sebulung tardok ungkapan na umum do saya olo mengklaim manang kita di kehidupan sehari-hari Jepang ta bahwa apa yang dilakukan seseorang donota sian hasil ni ulaun nadi diklaim pemana molo adong parbue na ni ulanai hasil kerja keras nadi adong parbue apakah nadengkan manangdang selalu ridokon hasil kerja keras manang hasil na ni ulan ni sasahalak boido Jepang tois ada kalimat yang umum di tonga-tonga ni parnguluata. Himada bui mana menghadapi kesuksesan songoni sian aspek kehidupan ekonomi na bolo binoto mana na jolo hacik dongoluna alai noaing songoni ma sonang nai mana didokala ma ima hasil na niulanay secara positif diida do besoni secara positif taida moladong aka karya-karya na denggan marlaba do akan naluja ninna marlaba do aka mangulahon aka ulahon naluja jalan na denggan ninna selalu diklaim menjadi hal yang umum alai adong do nama dokon imada ada tong namar sahid di mana? Aina ni binain dari mana marsahid? Ina songoni. Batong marsahid di mana songoni sahid na posi? Aina binain na do. Ai adong do kamus ni mana tong? Songon kamus ni mana prinsip ni parcaturin nina. Mati mangalang nina musai kan? Aung do songoni. Ai waman tong namar sahid. Ai songoni may mana na pangatos si panganoni dang adong pertimbangan A, B, dan C nina. Dungi adong do halak manghida. Now ekstrim dope ada tong dang adong ro bencana alam itu nasida. Aina takangan nasahutai. Ro banjir bandang tusi. Perbue ni hatakangon nasida itu. Jujur mungkin olo ungkapan-ungkapan yang tanpa disadari gabe menghakimi
seseorang makan komunitas. Bahkan tak sadari pe olo do hita imadah di kos tu era na tutu do teh. Apalagi ditiki peristiwa tsunami tahun 2004 na tahun na 3 tahun na salpui. Adong ninna di tanggal 25 dang diorai na sida mar minggu. Alama muji tu hata gabi sonon gabi roh tsunami ninna. Ada sebuah pengklaim menyatakan parbui ni dosa nasida uli. Bahkan adong do halak manto songonon. Bahkan di teologi ke molonido na teologi sukses molo hanong halak mangulu di bagasan habadiaon hapolinon hidup secara pietis, kekudusan, kekusyukan pasti ikut di pasu-pasu Tuhata ibana nina. Jadi molo dang dapot na pasu-pasu berarti gagal ibana secara ngulu partodion nina semua. Amang dotinang ima na jojot cupang tadiaka pembicaraan umum mengklaim suasana di sekitar ini. Itahe gabe olu kita membuat posisi ni debata do na berhak mandokon si A salah dan si B si C salah dihukum manangdang ale molo tidak do soni taida ditiki si Job menghadapi penderitaan anani hapor suhonna rodo aka ale-alena mandokot tibana Job alani dosam dui walau taida di Job 4 ayat pitu 22 ayat 110 padohannya kasisian nai mandokot ai boto hodo Job songoni ngulum sonari alani dosam dui muba maho HP molo tadokot belum molo sian tajahat kisah kehidupan ni si Job na di palwas di batado si polisi mangujuni ibana bahkan yang habis hartana bahkan yang konna pe mate pardihutana pe mana dikon ibana dangtar malai bahkan debata tikido si polisi madokon ujuni ma ale unang buat hosana audo napunain dina debata ala di boto debata do halak na daulat dosi Job dangalani dosana ibana gabe adupan na songoni dangalani dosana gabe disuruh debata imanan ujuni Jo baik Jo marsia bagi si Job ala mardosa imana dang didok debata songoni tu si polisi di bidu perjolonai manang di ayat perjolai dok di mana semua di mata dang alanda daulat tu mana to ima bereng ma ayat ko si polisi do tu iso di mana anon setia tu iso di mana mangamar hapurusan tu audo manang tuho to eta bae ma nina di bata tu si polisi alani do tadok nak ini tidak selamanya ketika terjadi bencana alam detik adong marsait gak bisa selamanya itu karena kesalahannya atau dosana. Boido sone memang tadokon. Alai boido alani. Mau kemana mi do tidak nami bahkan ditiki murid-murid ni Tuhata Yesus Kristus pe rap do Tuhanina sida di Yohanes ayat 2 di nabereng nasida halak nama pitung di do sonon dosa ni sede dosa ni natorasna do manang dosa na sendiri ai dang marnida imana mapitung imana dung sorang siap bertian nga mapitung nina dosa ni sedu artinya namang do tinang jojot do kondisyon mengklaim suasana pardosa na salah di nina memang adong do salah satu sisi madokon tiko salah nina ni ulano di mana mangain hajit ya jala itu na taida sada borhasyani hita marnida turbukta di bagasan mingguon
Adong roh pada poto Tuhan Yesus Kristus. Pabuahon adong halak Galilea di duruson silatus mudar nasida gabe saur tu napineleon nasida. Amang do tinang di arkeologi sejarah ni Alkitab menyatakan peristiwa ini ada nyata. Allah di halak Israel sampai sonari adong do na idokna kelompok politis Zionis di Nasida yang secara politik ingin tidak dijajah oleh bangsa Romawi. Jadi sifat Nasida melakukan pemberontakan. Jadi Nasida halak Galileon ditiki melakukan sebuah demonstrasi. Roma si Pilatus sama panggom-gomi ditiki. Pabuahon asa ditakup bahkan di Durson mudar Nasida. Gabe saur mudar Nasida itu mudar ni pilihan napinatu Nasida. Jadi marsaur gabe bercampur mudar ni namatei tu mudar ni pilihan malang biru-biru tiki marsaur di si gabe do emak wadi Tuhan ngamar saur be ngamar dosa bihalakan ngamar dosa bihalak Galilei ngamar dosa bihalak nama melehot piliani itu na yang dokononna diklaim Nasida songoni didok Nasida tu Tuhan Yesus madapat tu Yesus adong do dalam rangka mengujuni Tuhan Yesus asal tartuk Tuhan Yesus di suasana ini. Pero Tuhan Yesus mengalusi di bagasa turpukton. Nah diagam rohamuna do pardosaan halak Galilea martibak ko salut halak Galilea ala songoni di hab Nasida. Nagabi pardosaan do Nasida siak kamu nina. Dang anggo somu baru hamuna la songoni do hamu mago muse. Nah pikir kamu do gabi halap menang na berdosaan halakas yak kamu era songoni do di do Tuhani anggo somu bahamu pardosa do hamu anggo somar hamu bahu kamu pardosa do hamu diodolhon Tuhan debatama muse dia ayat opati manang na diripu kamu anggo na 10 walu halak na mate ditinggang palas-palas na disulami persalahan sian sude pangisi ni huta Jerusalem adong walu halak 10 walu halak pas mamulus sian palas-palas na disuluam menara na disuluam arwah roboh masa nyon palas-palas non ditinggang manasida ditipa manasida mati na 10 walu halakon gabe didok ma omman na persala di tonga-tonga ni halak Jerusalem aladong ditikiin ucapan gosip isu yang mendokon na 10 walu halaki pardosa dui holan halaki do pardosa nina alai didokon debata tuat marite tuata Yesus Kristus datung anggo somu baru hamuna la songoni do hamu mago muse amo kamanami do tinanami menarik ngataida di bagasa turpukton pardosa do HP dicolo ni debata sude pardosa do HP colma di portibion asing di Tuhan Yesus Kristus itu na yang do tuata Yesus Kristus ibana debata natur na dileode nenelehon ni Tuhan Yesus Tuhan debata tu iba tu portibion lau manesa dosa ni colma aibana do pelean na badia na somar lauk dosa itu na yang dohon ni Tuhata tu Nasida unang iripu hamu sumurunga kamu sian halakan sude hamu nuain dijuluku pardosa do ninna Tuhan Yesusi alanido adong perintah di debata, perintah di Tuhan Yesus Kristus. Paubah hamuma dirimuna. Anggo sombu baru hamuna. 2 kali penekanan non. Memang do tinang
Adong do halak mandok songonon secara ekstrim. Ciri khas orang Kristen adalah pertobatan. Molo somuba halak Kristen mago. Ala ciri khas nadui nina. Memang molo tidak ada arti hamu baon manang pertobatan nani maksud ni Tuhan Yesus di son. Ala sangat keras dan tegas Tuhan Yesus Kristus madokon anggo somu baru hamuna. Molo sian bahasa asli na didokon metanoia, perubahan pikiran, manang metanoite, mengubah pikiran dan kelakuan, tindakan tetap terus berubah. Bahkan sangat kontras perubahan ini, perubahan pikiran. Molo taida malah melakukan perubahan pikiran, ai molo saya diulahon na maralon di Tuhan na atan di Tuhani mengubah. Ai boy do songonon toy mak adong do tikinai. Adong do waktuna. Bersedakan hari Minggu, Minggu, adong waktu lau pa Jepang do Tuhan ini nak. Tak ada perubahan pikiran melosong ini. Tak ada malah tadokon pertobatan ima dangala dipengaruhi nalak. Jadi perubahan pikiran ini totalitas doi bana. Molom pemana pikiran na bahwa odo dalan tusan asa sahat tu ingananan enak. Wado mengubah pikiran dang idalan nyado dalan. Sedangkan Tuhan Yesus Kristus melakukan audo dalani mengubah pikiran. Nah sebelumnya do pakado dalan pikiran tanah selelingon ale diubah mon disado pikisado dalan mengubah pikiran non. Ay memang boy dison nyaman tebo selelingon dinikmati bana. Ale diajak mengubah tuson, mau tu. Memang membutuhkan sebuah niat yang sangat luar biasa. Amang do tinang molo udok mojo dangna mangahau na kadongan setebi sangap setebi kadongan ala amin au pe alumni dosiani. Ale boy hu rasakan kondisi itu songoni. Bahkan saat sonari pe saya di Tokyo do naik tusi. Ale berusaha do mengubah pikiran itu terus. Tarokon tetapi au alumni perokok doang memang. Onom tahun nasal pube mana hupaso par sigareta. Memang tiki berkeinginan do unang ondang. Ale sa kurangi jo saotik. Sabukus jo hurangi sekian hubukus atau kena. Ale dak teh boy hubuati sepanjang dak ubah pikiraku. Sepanjang dangadong perubahan di pikiraku itu akan tetap saya laksanakan. Budisi ubah pikiraku dopakan memang saya ditarik do piau tu satu sonari. Saya ditarik do itu sih untuk menikmati. Hidup baik di dokon metanoia itu perubahan yang terus menerus, yang kontras sekali. Pertobatan hamubaon itu kontras sekali, mengubah dari pandangan di sana ke pandangan Tuhan. Idona di debata di son sepanjang kamu masih memikirkan apa yang ada di dunia ini. Nina di mata di bariti trupuk tahun takkan pernah terjadi pertobatan. Tak keadong hamubaon di roha. Hidup bain molo dai damang marhiti trupukon bado asa sukses patu pahon perubahan ini. Memang ikon gaya hidup doi. Bado mampain menjadi gaya hidup karena molo taida udah mau jamang do tinang dalam fashion sebagai gaya hidup, sebagai style. Boy do adong do ya dongan, adong udah mau jodongan salah pendita. Tetapi bukan karena apa, dia ini berbicara tentang gaya hidup.
mengubah ketika gaya hidupnya seperti ini, ternyata dia harus mengubah gaya hidup itu. Doi mana mas onon, au doba handphone nyomman na huwa kaunon, olanod do na kaun, alana molo di sono no naun, tak sono naun ninna. Oh, dihargaan. Gaya hidup yang dulu ya, di ketika handphone smartphone belum muncul, masih handphone Nokia yang kecil seperti itu. Tetapi ketika dia berada di daerah yang memang handphone sudah menjaya gaya hidup dan style, dan pada donot menjadi sebuah budaya, akhirnya wida mana, oh nggak dipakai mana be handphone smartphone ini. Ternyata dia sudah mengubah gaya hidupnya, sehingga dia harus berada di sini. Alanya memang mau semakin banyak kita melakukan pertobatan, pengubah diri, itu akan menjadi gaya hidup bagi kita semuanya. Bahkan akan menjadi itu na paling tanikmati di ngolutta. Molo di bagas tabepe, tapatupa perubahan diri, hai baruon itu adalah gaya hidup rumah kita. Maka akan perubahan itu pun akan lebih mudah untuk kita lakukan. Bahkan kalau tadokon menjadi budaya, perubahan atau pai baru diri itu menjadi budaya yang terus menerus. Molo budaya di mana menjadi ciri khas do honota. Beda do budaya ni kita alak Batak, do budaya ni dongatan asing, pasti punya budaya yang berbeda. Bahkan tadok mojo budaya kehidupan gerejawi pe. Ketika kita telah menikmati budaya kehidupan gerejawi di Huriata, lau kita tuh gereja na asing, mungkin kita tidak akan pernah nyaman di situ. Mungkin kita merasakan dang heraso sejahtera doau. Alani sonido paubaho diri harus menjadi budaya bagi kita supaya kita sejahtera. Molo tapatupa perubahan diri. Pai baru diri, pertobatan itu menjadi budaya. Molodak baru bagi kita, itu akan menjadi tidak nyaman bagi kita. Hidup bahin namang do tinang ikon tapadau do sikap naido na, jangan ada kompromi dengan dosa. Hai molo kompromi do dosa, pasti akan ada tawar menawar, pasti akan ada bergaining. Ikosono dono sogo matapatupa. Soarupa di molo terjadi tawar menawar saotik anno pararon di Tuhan itu na saotiki ai tikirono Kristus baduhelion di parar do naotiki. Tidak seperti itu perubahan diri. Metano ya, nah dimaksud ni debata di sini tidak seperti itu. Tidak ada kompromi terhadap dosa. Gotap do. Hidup bahan di topik di mingkuta sadario di dokon marhamu bau niroha asa unang mago. Supaya jangan hilang. Namang iut musi amang nama bain maul kita patupa pahamu bau diri di bagusan ngoluta sepanjang Toktong dope hita menganggap diri ta si tong di jolo ni debata. Lak soyado hita bui patupa bau-bau diri. Molo tadoko si tong dope hita di jolo ni debata. Hape hita na dipasit tong debata. Molo tadok dope hita tigor di jolo ni debata. Hape hita na dipatigor debata do. Dang bui tapatupa hamu bau ni rohai. Dang boy tapatupa perubahan diri. Dos doi mana tado nak kini kalau tetap menganggap dirinya benar perdebatan apapun dia akan memperjuangkan. Saya benar kok, saya tidak salah. Isi maharuan nabui hita sitok kita di jono di debata tidak ada. Tidak ada yang kita sitok.
Asa boy patupa perubahan diri di bagasan ngoluta, ikota sadari do kita adalah yang dibenarkan Tuhan. Nah dipasitong di mata do kita. Hidup main namang di bagasa turpukon ido nani dok di tuhata bau diri. Anggo sombuba rohamuna lau songoni do hamu mago muse. 2:5 Tuhan Yesus madokuni. Dungi di bayani mana ma perumpamaan. Dungi di hatau ma upamaon. Adong mah disadahalak hau ara na sinuanna tu porlak anggurna. Jadi Roma ibana mangaluli parbuena. HP dang adong jupangsa. Gabi ninna mamadok siula porlak anggurna. Nunga pola patulu tauto nauro mangaluli parbue di hau araon. Lau so jupang tabamay. Aha pola magopo tanoi bahenonna. Molo ro Tuhani Jepang sahita dang patupa hamu bau ni roh metania yang secara terus menerus yang terus kontras dang Jepang na di hita tabaun na do hita alem oleh atema satu sonari tangyang ni Tuhani jola tangyang ni Tuhan di perbadiai Tuhan nami loas ma disi sataunon asa sanga hupakur humaliang bonana mabain napa tusi anggiat olo marparbue tu jolonon tangiang ni Tuhani mangido to di perbadia asa diro disuruh niat tu kita jala ulaun ni to di perbadai mangula molodono tahita manuaing hawarai lagi molotado nuaing dipakuri do humaliak kita nguluta jala dibait do napa tu si asa tubuh jala marparbue kita. Jala ikom marparbue na tonggi do kita. Na marlapatan maliang. Dilehot do petiki tu hitamang do tinang. Enak taboto sa di hari kita di Portibion. Alai dilehot do petiki. Dilehot do petiki tu hita. Bicana dong tiki patupa ma hamu bauni songon ukuti muse rela pakiat do ungkapan di Martin Lutheri nama do songono di tiki ibana di pengasingan di sebuah biara di do imana moloro Kristus padua halion di hari marsugut dak sudah tahu manuan apel di bagasan sadarion sonari husuan apeli dang roda pesogo Tuhani hutapor-tapori apelon bonani apelon soni mah torus suparu hupatupa jalamar perbu ya denggam mah hupatupa sudina manang sadi hari peharoni Kristus padu haliot tu pertibion amang do tinang daulama nadenggan songon sikapta na baubahot diri daulama akan nauli nadenggan na hobar tu Tuhani songon hapataran hataridata marhamu bauni roha ima kesimpulan di kita. Kapanpun dia datang, saya akan menanam pohon apel. Dan saya akan buat apel ini menjadi bertumbuh dan berkembang. Kapanpun Kristus datang, saya akan melakukan perubahan diri. Dan melakukan yang terbaik sesuai dengan firman-Nya. Parbudi sahali di amang situa pangaribuan di hari sadarion purna bakti maamang mebar tu aturan ni huriata. Mulai amang pasahat rohanami di hurion tu amang. Ala nunga di jamita kamu jamita asa marhamu baon hurion diaka jamita muna. Jamita muna menugihon sude akar ruasta peta tau bauba dirita. Mulai amang jamita munai na selaon marparbue dui adong do namuba
Jala molo dang do pemuba. Nang ngap purna bakti amang secara keorganisasian. Tohona muna. Tangiang munai. Gabe jamita dui manogihon. Sude akan nahumaliang. Ala Kristen manang parugamon asing. Asa marhamu bau diri. Asa dipauba dirina. Ai ido dilihat debata tohonan itu kamu. Asa tebuan dongan tu debata merhamu bau ni diri. Bermata niyo ya. Mulai hati itu hata. Lehono ni debata do sikat ni halo jomuna na selaun. Lehono ni debata do na umuli di hamu. Jara pararon debata do akan nadinggani dia pinatu pamunai. Suang ni dia kapaparamuna be gok dilihat debata pasu-pasu siganu pari ganu tiki. Tok tong ma buat kamu berita asa berita nauli asa marhamu baun sadok pertibio. Dihita salu namang do tinang di panitia tahun kesehatian pesta kotilot dohot hari ulang tahun do tita ruas di Uria. Nunga tapatupa sadarion launching. Tentu adong do akka beberapa kegiatan-kegiatan na patupaut tadi sih. Amang do tinang ikon tapaturida hot do disi. Ima halak na metanoia kita, perubah diri, pai baru diri. Jala, mola dong pe perbedaan no ditiki pelaksanaannya ke kegiatan, baik di cara mungkin sistem do teknisna. Sotung olu kita marlau dosa, iko bedia do kita, mangulahun ulauta di tahun kesehatian. Apalagi di dokon tahun kesehatian. Sadar rohata, macalahi nanin sakapan nitu hata. Berbeda do hita, alai boy hita sada laho tujuan nitu hata. Asa marsanga matu hata marhite pakko wasiota. Amin martangyang mahita. Moleate matuhan hupasahat rohanami todopamu di bagasan hari na pinarbadia mo Tuhan. Nunga hutangnya kami hatam. Ikon marhamu baut kami, asa jupang kami haluaun, asa jupak kami pasu-pasu, asa jupak kami Tuhan las nirohan nasiako, pamonang mahami, jala to dim to de perbenei, toktong mengajari kami Tuhan, manogu-nogu kami, paubahon diri nami. Ale Tuhan pasu-pasu maka program ni huriam, na toktong patupahon aga ulahon, asa marhite-hite Tuhan, bui hupatu pahami toktong aka sakapmu ima laho marhamu baun niroha. Tuhan pasu-pasu matoktong program ni panitia di tahun kesehatian. Asa bui Tuhan di patupan nasidei sisada rohan nasida laho mangulahon lomo niroham mar parbuehon parbue las niroha jala manogihon nahumaliang marhamu baun niroha. Ale Tuhan huwa kami akaruas ni huriam di aka danak sekolah minggu Tuhan satu bagas satikyon dang dope boy nasida upalwasami Tuhan lahu madohoti par minggu di tonga-tonga ni huriam alai marhite live streaming dope Tuhan si holdo rohan nasida Tuhan alani pandemi kot Tuhan alai toktong do moleate rohanami ala nunga di lehon pemerintah nami Tuhan ima vaksin tuah kaya nakon nami. Usakapi hami Tuhan naing patupahon par mingguan do nasida. Ajari hami Tuhan parhaladom doho taka natoras do ruas ni huriam. Laho patupahon secara teknis asa di bagasan hakipason akaya nakon nami. Molo di dohoti nasida par mingguan secara onsite Tuhan manang tatap muka. Jala toktong jagai haipason niya kaya nakon nami Tuhan. Ale Tuhan, pasu-pasu toktong, sakap ni huriam nanaing patupahon peresmian gedung sekolah minggu rumah dinas dohot perkantoran di huriam. Ale Tuhan, nunga sidung, ni hobasan ni panitia na selaun. Ale Tuhan, resmi honon ni huriam ma. Jala di uluhon, iduk ni huriam, Imam Marhite Sekretaris Jenderal ni huriam Tuhan. Alani paka pangaradion diri na pinatupan ni panitia Tuhan. Pasik kok ma Tuhan
lehot tu nasida semangat lahu patu pahoni Tuhan, asa homa namar sangap marhite pakobasioni Tuhan. Ale Tuhan debata manami namar habangsa di Banua Gijang, diaka ruas ni huriam Tuhan, saya toktong ma lehot tu nasida las ni roha laho patu pahon ulau nasida siganu pari Tuhan, dalam nasida mancalo pasu-pasu, baik di instansi pemerintah swasta doh dia kaparboniagaan Tuhan, sai pasu-pasu naniula nasida asabui Tuhan las roh nasida jala pasu-pasu dia karir Tuhan di nasida lehon ima tanggung jawab na lebih umuli musai Tuhan asa haposan nasida Tuhan jala haposan di nautik haposan di nagudang nasida jalho namar sanga pali Tuhan. Ale Tuhan, uwa kami do toktong akar ruas ni huriam. Yang aku ni huras ni huriam Tuhan nama ngalului parkarejo de pesahat di bagasati kion. Urupi nasida Tuhan, asa parjolo jupang di nasida ho debata nama dongani nasida. Urupi nasida para deho diri secara akademik, secara psikologisna, doh secara mental Tuhan, asabui jupang nasida pargarejuan nasida le Tuhan. Song-songnya le Tuhan, dia kaya anak koni huriam na di parsikolahan di tingkat SD 1 perguruan tinggi, pasu-pasu nasida Tuhan. Asa di kondisi parsiajara di masa pandemi kon, dak katinggalan nasida mangalului parbinotoan nasiako Tuhan. Alai lam tabba parbinotoan nasida, jala dongani nasida Tuhan unang madabu nasida tu bahaya masalah imam efek digitalisasi Tuhan nama bain lupa nasida di parsauran siganupari secara tatap muka Tuhan do takkan naturas do takkan humalian ale Tuhan di batama nami wa kami di bagasa tikion kai ruas ni huriam na di bagasa parsahiton natongon dirawat di rumah sakit Tuhan manang dirawat di tongan di bagas nasida manang nasmar sahid menahun nasida Tuhan ale Tuhan papos rohan nasida nunga di pasahat ho huasom tu aka para medis dokter lau pasaton hamalumon bahkan di leokodo Tuhan huasom tu aka obat si panganon asa mangula obati Tuhan lau pamalupa parsahiton nasida papostrohan nasida Tuhan mangula doho pamalupon parsahiton nasida di bagasa tikyo ale Tuhan di batama nami namar habangsa di Banua Gijang akar rencana-rencana ni huriam saya toktong ma pasiko baik sangat di guarmu ale Tuhan di bagasa tikyon purna bakti ma sahalak naposom parhaladom Tuhan imamang situa daer pangaripuan Tuhan 20 tahun lebih mana sida marhobas di tonga-tonga ni huriam marbarita nauli asa cupang hamu baon ni roha di tonga-tonga ni huriam nunga tarida itu Tuhan siapa kobasyon nasida parar mai Tuhan bain sangat di guarmu jala diuduk ni ulau nasida be Tuhan dung purna bakti toktong do nasida marbarita nauli asa cupang hamu baon ni roha pasu-pasu nasida Tuhan manguduti aka ulaunna pasu-pasu inanami Tuhan inang barusan ipar Tuhan asa toktong songon pendampingan nasida nasai lao songonima na pinatupan nasida laho patupahon aka hinauli na dengga Tuhan di tonga-tonga ningulus ganupari tarlumobi di humaliang nasida doat keluarga ale Tuhan tabay akagok pasu-pasu di amanamio Tuhan mangulahon lomo niroham song-songani diaka poparan nasida saya pasu-pasu toktong Tuhan ale Tuhan nebata manami namar habangsa di Banua Gijang upasa tami ma sudengo ludoto dinami gom-gom mahami Tuhan marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin tapuji Tuhata laos tapasaha mapeliata Suami oh Tuhan, kayu sehon kami,
kami ampuni. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan-Mi Tuhan, pehon tua gogomi. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan-Mi Tuhan, pehon tua gogomi. Di Portibion, baik maaf Tuhan, monang marah lohon dosa. Iman gogomi, anu musui, dibolis pangagoi. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan-Mi Tuhan, pehon tua gogomi. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan-Mi Tuhan, pehon tua gogomi. Di Portibion, baik maaf Tuhan, sipatu pahadame. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan-Mi Tuhan, pehon tua gogomi. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan-Mi Tuhan, pehon tua gogomi. Di Portibion, baik maaf Tuhan, sipatu pahadameon. Baik maha kami, satu rohani, nama sihosomani. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan-Mi Tuhan, pehon tua gogomi.
nami dohotina nami maeng masuk mehita tu ibadah paborhaton situa pensiun manang purda bakti alani marede mehita sian buku di nomor 140 ayat 4 laos Roma tujolo amang situa pangaribuan dohotina. Hamundongan sahurian na pungudi bagas joroon noaeng jongjong do di tonga-tongata ima amata situa Dr. Andus Tangson Rudolf Pangaribuan MPD dot keluarga nunga digohogi tiki pangulaon nasida di huriata alani tamado pasahatota hamolation nirohata tutukata namadongani jalan margogoihon huhut na patahon nasida salelengon mangulahon hapar haladoni akub ni unedo pasahatota muleate nang tunasida naung makalojahon jala makarosoton mangulahon ulaon di huriata alani paborhatota ma nasida nuaing lau pensiun manang purna bakti hamudongan nami situa Dr. Andus Tangson Rudolf Pangaribuan MPD obar to aturan do peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajuon nasahat tu hamu marhobas di huriai nama dok moleate do huriau tutuhata na patauhan hamu marhubas obar tutohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu pangoloyom muna marhite pakobasion tohonan sidua di pasa tamudo na pinangido ni hata ni tuhata nama dok sahat ula tohonami na tamado hamalati honon ni huriata siala pangulamuna nasalelengon di tuhata anggiat parbueni na hinobasamuna na selelengon di jolo ni tuhata gabe pelean na khusus jalamapuan paso-paso hagaganda ni naporsia dohot hatotogu ni haporsiaon diaka na hinobasamuna alani martangyang mahita ale debatan nami nakok asi dot holong roha rodo hami tuado pamulau pasahaton hamoletion ni roha nami siala pangurupiomu di naposom non saliling di pararho makubasi huriam nunga sahat diula ulaon hasiton na pinasahat mi saya bain ma ramos parbue ni pakobasion nasida di ruas ni huriam tuhanguluan saliling na nang naposompe saya si maroham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamuka pensiun sian pakobasion na songon sahalak situa molo dung di calo pensiun sian hasituaon saya ramoti jala patugu ma pos ni rohana sida tuho palas ma rohana sida toktong pahipas ma pamatang na laho medai hinauli ni tiki pensiun songon colma na marpakilalaan marroha jala na martodi hobar toloma ni roham togu-togu jala ramoti mana sida diaka ari-ari ni hatu tuamna asa toktong manaili tuho aisian hodo haroroan ni hadameon las dohot sonang niroha di bagasan tod di perbadia paso-paso ma nang keluarga dohot si solhot nasida asarap mangulupon jala makamalation paso-paso najinalo nasida siako aku ni marpamuati maroham dinasa hagaleon dohot hahurangan di dongan namion dinasa pangulaon do pakobosion na naselaon sesamai ala ni holong ni roham pinuji maho ali Tuhan Yesus rodi saliling ni lelengna amen pasatami ma tuamang sekretaris Nuria lau majaha surat ketetapan pensiun situa Surat keputusan
pensiun penatua nomor 05/02.1 garing D10 garing R26 garing 3 garing 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tanjung Sari berkedudukan di Tanjung Sari, Medan, menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga bab 11 pasal 17 tentang pelayanan HKBP memperhatikan usia yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun pada tanggal 16 Maret 2022, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Dr. Andus Tangson Rudolf Pangaribuan MPD, tempat tanggal lahir Tapanuli Utara 16 Maret 1957, ditabiskan pada hari Minggu 30 Desember 2001 di HKBP Tanjung Sari, pensiun pada tanggal 20 Maret 2022 karena usia telah mencapai 65 tahun, terhitung sejak Minggu 20 Maret 2022. Lama pengabdian 20 tahun 2,5 bulan. Atas pengabdian dan pelayanannya selama dalam melaksanakan tugas sebagai penatua di HKBP Tanjung Sari, kami sampaikan terima kasih. Ditetapkan di Tanjung Sari pada tanggal 20 Maret 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, ditandatangani dan distempel Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STH MM. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan 1 kepada Majelis Perbendaharaan, kepada Bendahara Jemaat, Sekretaris Jemaat, Badan Audit Jemaat, dan Arsip. Demikian pembacaan SK. Mauliate. Nunga di bagi hamu taringotu surat ketetapan pensiun muna sian hasiton di Huria HKBP Tanjung Sarion. Atong hamalation hamu matutu hatta pardengan basai sian nasa rohamuna. Alena poso ni debata situa Dr. Andus Tangson Rudolf Pangaribuan MPD. Mardongan pos ni roha di debata ama dot anakna Tuhan Yesus Kristus dotor di perbadia. Paporhat hami mahamu lau pensiun sian situa. Di pasu-pasu tuhata Yesus Raja ni huriaima pakobosyomuna nasalilingon. Jala di ramoti mahamu diaka hari-hari ningolumuna. Jala di parohai mahamu madai hinauli nitiki pensiun diaka hari-hari si dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Roma hita dengan parar tahun lapasaton cenderamata. Maulia tema di Tuhatta, maulia tema di Hita Saludna. Terpuji ma Tuhata, namang leon tiki nauli nadinggan, bu hita rap marpungu di bagas joro nabadiaon. Di hamuna amanami, amang sintua nami naburju, amang sintua TR Pangaribuan, rap dohot inang burus yanipar. Huria pasahaton mauliate tu amang dohot inang naung mangula di Huriana saliling 20 tahun 2,5 bulan. Jadi kami di son mewakili sude ruas suang songoni parhaladu
salinai mandok mauliate tu amang jala martangyang hita tutu hata tong ma di pargugui amang di naong pensiun di namang ulaw ni amang tujuh luan ni arion tanda lasmiroha sian huriata di pasahat do cendramata tu amang sintuanami suang songoni tu inang uboto hami do inang halo jamuna didongani inang do amang sintuanami jala ditangnya kon inang do jala denggan sudi ulaon hasituan ni amang sintua TR nungasahat diula amang ulaon hasituan ni sai toktong ma dipargugui tuhata Nengpe di pasahak ma cendramata tu amang dot inang oti sosadia cendramataon sai lasma roani damang dot dainang manjalo utima pinasama boleh deh mak terfoto musik Saat maita tunabat dohata na mewakili ruas sian sektor onom A ima amang asi tanggang las maruduk menon sian na mewakili parhanadu sektor opak C amang situa P ne baho na parpudian non pinasa ma tu amang situa napasiun Roma amang si tanggang tujuh Salam dihita saludna, salam sehat ma dihita. Au jong dison mewakili ruas ni HKBP Tanjung Sari, khususnya sian sektor onom A, dari hasituan ni amang Simatupang. Di dalam acaraon, di nama Jalo Tohonan, amang situa doktorandus TR Pangaribuan MPD dohot inang namadepingi boru Syanipar hami syarruas badok mauliate gudang tupak kebuasion muna tuhami akaruas muna sektor debi sektor anggiat tuhata mangalehon pasu-pasu ditabai pasu-pasu dihamu napararaton hatana huli hatana dinggan tuhami ruas muna selama kurang lebih 20 tahun 2,5 bulan. Jadi
songon naong di Pateriason amang padita nakin dohot sekretaris ra dapola gajang be sidonan nami be hata yang jelas pada intina syaruas teriring ma doa nami tuhal amang dohot inang anggiat sude pinoparni hala amang dohot inang anak boru sahat tu pahopu di pasu-pasu Tuhan anggiat di bagasan hai pason dau akka parsahiton akka nama sadungain sonima pohilala hata hasipulanna sian mewakili ruas songon hata panutup arong do hata ninda tua-tua nama dok eme di sabatua maina parlinggoman si borok amat tadi watado silek tua Horas mahita salahuna di parorat Butima moliate Horas. Salam. Au jong dison madohata sautik tudongan nami parhalado na pensiun sian mewakili parhalado se sektor opat C. Na perjulu na hormati hami damang dainang dohot na posobulung naro apa lamar minggu di bagasan sadarion. Alana di pasu-pasu tuah nita boi rap dot amang situa TR pangaribuan rak marminggu di hari parpudi nasida gabe parhaladu manang parageda di huriaon naung song nito tuhon ni kebiasaan ni di huriata nau hormati hami totong amang padita napul timer dot dongaku akka parhaladu jadi diamang TR pangaribuan amang dung di jalo hamu manang jolo dioloi hamu naung diri ni ruas tahamu mungkin pada 20 tahun na lewat saya tong ma diririt huriata asaulo hamu majalo hasituau tentu learning sahat tuna ditabalhuk kamu gabe situa mulo ala hua bereng-bereng duko masuk iba situa mulai learning dohot na 7 tahun non bah boy manian situruo namang gabe songo perilaku nyamang di ruason songon namar cerita manang di halabohon mangajari hami situa na poso duko parpudi di teo amang jabatan ketua STM Parhalado boy doi hupati hutami di bagas hami akka situa na poso manang Parhalado jadi tu amang selamat amang selamat menjalani purna bakti ala toho song ni huriata manang natar surati sahat ula tohonan mi toho ma itu tu amang 20 tahun 2,5 bulan marumur ma amang 15 tahun sahat masuk satu sadarion diula amang tohonani dohot na didukung ni hala inang burusian ipar hala inang pe margugo inang inang dosa lilingon nagabi mangatur manang na madungoy mang na majujui laho sermon laho marjamita pertanyaan kita jadi lam tu sehat nama hala amang TR pangaribuan do inang do sude keluarga tujuluanon sono domang di organisasi parhuriau do amang na pensiun marumur 15 tahun sesuai aturan ni huriata alayang gotohonania mang sahat tuna buidu pe amang mangulaho jamita do barita nauli turuasta nang ruas famili do keluarga pe tong doit pada lanon nyamang dang naputus anggo barita nauli par barita nauli di batu hatta tu amang sahat tu dia pe anggo gelar situa tohonani tong do bonon nyamang ate mangda jadi di na pensiun purna bakti amang sehat-sehat mamang do inang dohot sudi keluarga
Dohonok kudu sauti song di tua sahat-sahat ni sulumena sahat tu bortean ni 3 ras nunga sahat di lahu namang tohonan nyamang 1 20 tahun 2,5 bulan sahat matu panggabian sahat matu parhorasan Matutu. mau lihat ma ima hata sautik sian hami parhaladu putima Di damang do dainang, demikian juga Naposo Bulung, secara khusus madok mauliate au dohot keluarga lumobi mai tu parhalado nagok tiki na niuluhon ni magpadita resot suak songoni naktudong aku saluhut parhalado dohot calos situa. Memang Tanjung Sari luar biasa. Di hasadaun ni roha mangula diulaun itu hatta ido mabek kami bersemangat na salilingon. Pas may songot tema ni kesehatian saroha sa pikiran oma najot-jot jupangau di huriat taon. Mau lihat tema di saluhuna sondok kon jamitan yang magpadita resort nak keningan saya di sahapot tuhat tama parulaun nami na salilingon selama 20 tahun 2,5 bulan di huriat tahun khusus sektor 3B cara khusus tu parhalado do ruas mau lihat tema di kerjasama na salilingon boy do kita amang do inang juara sada pengumpul iuran bulanan tahun 2020 sada alani kerjasama tamai muluboy tatorut comai tu tahun na yang roh jadi kebanggaan tersendiri diau ison hubereng ketua kelas nami na baru tiki calos situa sahat tu na tarpasu-pasu gabi situa ima amang situa doktorandus Gandhi de Tambunan MSc hora samang ibereng amang doau au maperpudi siang itana 5 tarpasu-pasu di tiki au maperpudi pensiun masa dari amang mau lihat mak isod do amang las rohaku jadi dapar pudi ma upasaha tu hita nak kiningan siar ruas marupasa sian utusan perhalado pe tong marupasa mangapus saluhut nadenggan nauli na pinasaha mutuhami dohono nami ma sondok koni upasa harbanga maina dalatu huta balatu ma dalatu jauh hata nauli nadenggan na pinasaha munatuhami hot mai buano nami mar tonga di jabu emma tutu songoni mahata siak kami mau lihat mari hita mau lihat mari tuhatta amin. Amo manami do tina nami tapa ujung mapar minggota marede hitasian buku de nomor 600 plusia ya sada laos jongjong mahita.
batama nami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na denggan do naso libasan namo liutus. Upasa kami masian na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasyang kami pilihanon pati pulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam tada kami godang nisi lehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, saya Pinarbadia Magwarmo, saya Roma Harajon, saya Saut Maloman Niroham di Banua Tongoon saon na di Banua Gijang. Lehom matu kami sadarion hanguluan siapari. Ses ama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unah kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Shalom ade kita salutna amang dotinang toktong ma tajamoton protokol kesehatan ini jala dia kadongan naso vaksin dope bui dope di pemerintah panjenengan vaksin tuh kita sudena asa di bagasana apa kita oras made kita salutna dia kadongan para lado do amang pangaribuan di soma jo kita. Di Parmahan